Kesê serkeftî ye we demê xelet bêjit ez sê xelet im. Eger te got ez sê xelet im, nayê te hejmartin xeletî. Nayê te hejmartin xeletî. Ger tu bizanî rêk xelet e nehêle pê te ser biçî di van axifnaş min werbigire. Min bidane birayek biçî kesê xelet bûm peşîman im ez sê dikem dan pêdana êdî bû dîwarî û cama lê nadem çi lê dana ez sê xelet bûm ku min Ezmanê xwe zivir kir xelet bûm piştî çûna wê. Min serê xwe sifir kir ez sê xelet bûm min jiyana xwe. Hindeka dem miran yê xelet bûm min cigare. Destê xwe ve vemiran ez sê xelet bûm yê dibêjim da tu çavil min neke ez ji rêka Xwedê xafil bûm da tu xwe jê xafil neke ez sê xelet bûm rojê di berê ve ez sê mijîl bûm nûke peşîman im bêjim ez çetî xişîn bûm ez sê xelet bûm ku min digot min nemayne çirêk. Lê xelet bû min en ya xwe dikire girêk medresa evînê Ma kîşmet vê dersê nedaye yê pîvî be Xwedê çi kes bû çi kesê nedaye. Ez ê xelet bûm ez êdî xwe serdanabim Ez ê xelet bûm ez dilê xwe li derdanadem Ez ê xelet bûm bû her tiştekê min xelet kirî Ez ê xelet bûm Bu tiştekî çinne min gelek kirî. Belkî demek bêt êdî nebînin xem û jana û kesên çûyîn kesên baştir bigirin cihê wana belkî demek bêt êdî ez û tu nehêşin şîna dî kêla cigara bêhnêt xwe şevkêşin belkî demek bêt nezanit me xebîr bikevin belkî demek bêt berpirsit me bi zemîr bikevin belkî demek bêt ew kesê dilê me êşandî Lêborînê ji me bixwazin ew kesê te bişkandîn belkî demek bêt bo wê kesê ya min hez jê kirî ya belgek bûm ji dara wê û dimahiyê ez jê kirî dê demekê dê piştî te jî ez sevîndar bim bîtib gihît min bîtin dubare birîndar bim dê demekê tê dî ser te nanivîsim çi dêra dê kevim ber keşxa xwe ji serê xwe çêkem û dêra dê demekê tev dêmê min dê çirmisî geş bît. Wê xwe zêken wê roja dilê min ji te re ji bî. Ez ê xelet bûm ez êdî xwe serdanabim Ez ê xelet bûm ez dilê xwe li derdanadem Ez ê xelet bûm bû her tiştekê min xelet kirî Ez ê xelet bûm Bu tiştekî çinne min gelek kirî. Gelekit wekî min yê ketin navê torê davê bêje sî xelet bûm paş ve bîne wê pêngavê bêje sî xelet bûm Lêborînê bixwaze tu pê naşkî nelîne ji vî tiştî cantir û taze bêje sî xelet bûm Dinya xira nabît mirin careke qurban jiyan dubare nabî bêje dadê ez sî xelet bûm Min êşand dilê te bêje da dil min bibûre Behiştal bin pê te bêje wî babî yê tu mezin kirî bi rezaletî bêje ez sî xelet bûm bab min kirin xeletî bêje wî hevalî yê nûke tu ew ji to re bêje ez sî xelet bûm meval li min bibûre bêje wê kesê. Yan wî kesî bêje wan kesayê tu bû wana îbret û dersî bêje ez sê xelet bûm nûke ez gelek peşîman im bêje rast e çavê te da xalek reş û nîşan im lêborînê bixwazin da bes nav dila talan bî bêje ez sê xelet im da wijdana te aram bî peywendiya te û Xwedê peywendiyeka xas e bêje ez sê xelet bûm Xwedê lêborînê bixwaze gelek ji ber serpêçiya te yê ziyanê xwe dikin çend canên kesên da pêdanê bi xeletiya xwe dikin. Qerel ser milêt me her deqeş emrê me borî Tem çawa lêk dona borin û xwe dil ebdê xwe borît. Ez ê xelet bûm bû her tiştekê min xelet kirî Ez ê xelet bûm bû tiştekê çinne min gelek kirî.